Tout a commencé au FRAC en fait, à Besançon. Et on a été voir des artistes, différents artistes. On a travaillé dans la bibliothèque du FRAC, donc avec les différents ouvrages que nous avait pour travailler justement sur des artistes comme John Cage. C'est comme ça qu'on a commencé notre travail avec Olivier Tout-le-Monde jusqu'à maintenant, où on commence à faire nos propres œuvres dans l'art technologique. C'est un artiste qui fait des concerts de bruit en fait, avec tout ce qu'il trouve comme instrument, comme objet, et il arrive à faire des sons intéressants en fait. Le projet consiste à faire un concert de bruit, de son de notre atelier en fait, de fabrication, donc, qui est le Mamirol. On a accroché des micros un peu partout dans l'atelier, qui nous a permis de capter beaucoup de sons dans l'atelier, d'en faire une sorte de partition. Et cette partition, on l'a répétée en groupe avec la classe. C'est pas mal, si vous devez changer quelque chose, qu'est-ce que vous changeriez? Un gros blanc, c'est trop... Ouais, vous mettez un blanc parce que c'est vraiment compact. Ah, c'est très compact, hein, effectivement. Bien sûr, vous êtes en train de jouer en performance, donc il va falloir faire des sons. Mais attention, on ne va pas trop en faire, c'est un peu le danger. Eux, par exemple, ils ont choisi de faire une partition et ils se sont dit très précisément à tel moment je joue, à tel moment je joue pas. Donc comme ça, c'est clair, hein, ils ont leur chronomètre, à tel moment ils arrêtent de jouer, ils font le silence. Quand on est en improvisation, on n'a jamais envie de s'arrêter, on a toujours envie de continuer. C'est un peu ce qui vous est arrivé pour l'instant, mais c'est normal, c'est la première fois que vous la faites. Maintenant, le jeu pour vous, le travail, ça va être de vous dire, ah oui, là j'aimerais bien faire ça, j'aimerais bien jouer, mais j'ai peut-être encore le temps. Là, il est en train de se passer quelque chose d'intéressant. Là, on entend lui qui est en train de faire marcher sa machine, ça fait un joli son. Là, après, peut-être il y a quelqu'un d'autre qui va arriver. Peut-être je peux encore attendre. Et voilà, c'est vraiment cette idée qu'il faut que vous mettiez dans la tête. Pourquoi cette salle? En fait, c'est là où on fabrique le Mamirol. C'est une salle qui offre beaucoup de sons, beaucoup de bruits différents, en fait, variés. Dans notre atelier, on a énormément de matériel. Donc avec ce matériel, on peut faire énormément de sonorités. Donc, dans les graves, dans les aigus, dans les stridents. Donc ça nous donne un panel très large de sons dans les ateliers. Vas-y, fais la roulette pour que tu te rendes compte. Mais tu peux essayer soit un peu doucement, fort. C'est intéressant, c'est original, ça change. Des différentes musiques qu'on écoute, c'est des sons, des bruits qu'on n'entend pas tous les jours. Mais ça, le frottement, ça doit être pas mal, ça, non? C'est pas bien, ça. J'ai bien pu remarquer qu'on pouvait faire vibrer de façon très différente des tôles métalliques. Ça donnait un son très spécial. Ouais, ça a l'air pas mal. Écoutez. Vas-y. Trop fort? Ah ouais, c'est nickel. On perçoit différemment les bruits, mais après, ça reste quand même notre atelier. On les connaît déjà, les sons. On sait comment ça se passe, mais c'est vrai que c'était sympa, c'est original, quoi. Ça change. Allô, Geoffrey? Vas-y, je t'écoute. Ouais, vas-y. Ouais, on l'entend aussi. On l'entend moins, mais on l'entend, ouais. Ok. C'est bon, on passe au 8, Julien. Ok, tu peux me faire les différents sons que tu as prévus. C'est très violent ça, c'est très violent pour nous. Ouais, c'est bien, c'est super. Ouais, ça c'est impeccable. Tu peux essayer éventuellement le saut à l'envers, de le cogner dans l'eau comme ça. Tu vois, tu le laisses tomber dans l'eau, mais à l'envers. Il fait des bulles, ouais. Tu souffles dedans, des bulles. Ouais, tu peux faire des bulles dedans. Pas de paille par contre. Bah tu trouves un tuyau.
Ah ouais, faudrait un Pas une paille, tu as un gros tuyau. Ouais, mais tu mets l'air complet. Il faut aller voir les profs, c'est peut-être des pailles, on sait rien. Au bout de tuyau. Non, mais... Essaye quand même à tout hasard. Ouais, il faut essayer. Tu mets ta tête dans l'eau, hein. Oui, 2 fois. Le pire, c'est que c'est toi qui Essaye d'air comprimé, sait-on jamais. Hein. Et puis, ouais, tu trouves un tuyau. Ça va faire. Ça donne presque envie de retourner travailler pour écouter ce qui se passe dans l'atelier en détail.